kanggo sampean. Cinten? Gusti Allah. Warnailah kehidupan sampean di usia muda seperti ini untuk melakukan kegiatan-kegiatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah. Amma ba'du. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Anak sekalian, alhamdulillah pada kesempatan sore hari ini kita bisa bersama-sama untuk berkumpul di tempat ini dalam rangka untuk mengawali kegiatan yang telah kita rencanakan bersama, yaitu kajian kitab Ayyuhal Balad, atau kalau kalian memberikan singkatan dengan istilah kurma, ya, kuliah Ramadan. Oke, tidak apa-apa, itu biar lebih menarik. Namun sebelumnya, marilah kita awali kajian pada pagi sore hari ini dengan bacaan Ummul Quran. Harapan kita semuanya adalah semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa memberikan hidayahnya kepada kita sekalian, memberikan ilmu yang bermanfaat dan barokah. Terlebih lagi di bulan suci Ramadan yang seperti ini, semoga amal ibadah puasa kita diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Dan yang paling pokok adalah mari kita memperbanyak untuk membaca istighfar, memperbanyak untuk berdoa. Semoga wabah virus corona yang melanda negeri kita pada khususnya dan umumnya di seluruh dunia segera dihilangkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Ila hadratin Nabi Mustafa Sayyidina Maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila hadrati abaihi wa ummati wa dzurriyyatihi wa ikhwanihi minan nabiyyin wal mursalin wa ali kulli wa ashabi kulli wa tabi'ina bi ihsan ila yaumiddin wa ila arwahi a'immatil arba'atil mustaqimina muqallidin biddin wa ila arwahil ulama ila amilina wa syuhada wa sholihin wal malaikatil muqarrabin wal awliya ilahi aina makanu masyarikil ardi la maghribiha barya wa qarya bilati wa jibani khususan sayyidina syaikhul fatih jilani syaikhul syadidi syaikhul hasan syadidi syaikhul qasim min ashabi wa ila rabbil alamin jawa radhiyallahu wa ila rafi abaina wa ummatina wa asdatina wa syadatina wa afdalina wa khalatina wa amina wa masyayikhina wa syafiatina wa rabbil wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al-ahya'i wal amwat khususan ila arwahi jami'il musannifi kutubil lati ta'alamna wal amna wa jami'il man ajazana minal masyaikhina wal ulama wa khususan ila ruhi mu'asis jami'atul nahdlatul ulama khususan Syekh Hashim Asy'ari wa Syekh Taqwasullah wa Syekh Islam Suri wa ila ruhi mu'asis ma'atul alhamdulillah wa lisanul rasuli wa qul imam wa masyaikhil bitarin amin wa khususan khosatan ila ruhi Syekh Imam Abu Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali wa usuli wa furi wa manatasu bil ibtarin amin syai'illah ilahul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Anak-anak sekalian, sebelumnya perlu saya sampaikan, saya memanggil anak-anak ya, biasanya rekan dan rekanita atau biasanya teman-teman, karena ini menyesuaikan dengan judul kitab yang akan kita kaji bersama. Ayyuhal walad itu artinya wahai anakku.
Jadi isinya kitab ini adalah merupakan nasihat dari Hujjatul Islam Imam Al-Ghazali kepada santri yang dicintainya, ya, atau kepada para santrinya, kepada para muridnya. Sehingga beliau di dalam nasihat nanti akan banyak kata-kata ayyuhal walad, wahai anakku. Orang itu kan kalau dikasih nasihat dengan panggilan wahai anakku itu kan akan terasa tenang, ya, akan terasa akan terasa tenang, akan terasa lebih mengena, karena di dalam panggilan ayyuhal walad itu kan ibarat seperti orang tua yang memberi nasihat kepada anaknya. Jadi akan lebih mengena, akan lebih terasa tenang, karena di situ muncul banyak limpahan rasa kasih sayang, ibarat antara seorang ayah dan anaknya, seorang ibu dan anaknya, ibarat seorang guru dan santrinya, ya. Jadi itu, maka di dalam kitab ini nanti akan banyak sekali, ya, nasihat-nasihat yang diberikan oleh Imam Al-Ghazali kepada santri-santrinya dengan menyebut ayyuhal walad. Mari kita mulai. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi ngawiti ngaji sapa ingsun kelawan nyebut asmane Allah. Ar-Rahmani kang maha welas asih ing dalem dunya akhirat, Ar-Rahimi kang maha welas asih ing dalem akhirat belaka. Alhamdulillah utawi sakabehane puji iku lillahi kagungane Gusti Allah, Rabbil alamin kang mengerani alam kabeh. Wal akibatu utawi pungkasane, wal akibatu utawi pungkasan kang den puji iku lil muttaqina keduwe pira-pira wong kang takwa. Wassalatu utawi tambahe rahmat ta'zim wassalamu lan keselamatan iku ala nabiyihi muga tetep ing atase nabine Allah Muhammadin rupane Nabi Muhammad wa alihi lan keluargane Kanjeng Nabi ajma'ina hale sekabehane. Ilam ngertia sapa sira anna wahidan sak temene wong siji minat talabati saking pira-pira santri al-mutaqaddimina kang wis dhisik iku lazama netepi sapa wahid khidmatas syaikhi ing lumati maring syekh al-imam Zainuddin Hujjatul Islam Abi Hamid bin Muhammad Al-Ghazali, rupane Abi Hamid Muhammad Al-Ghazali. Qaddasa muga-muga bersihake sapa Allah ruhahu ing ruwe Muhammad Al-Ghazali. Wastaghala lan ketungkul sapa wakid bitafsili kelawan ngasilake ilmu, wa qiraatil ilmi lan maca ilmu alaihi ing atase Al-Ghazali, hatta jamaah sehingga ngumpulake sapa wakid dako ikal ulumi ing pira-pira lembute ilmu, dako ikal ulumi ing pira-pira lembute pira-pira ilmu.
wastakmalalan amrih nyempurnaake sapa wahid fadailan nafsi ing kautamaane kang bagusi awak. Tumma innahu mongko nuli setuhune wakil iku tapakara mikir-mikir sapa wakil yauman ing dalem sijine dina fi kali nafsihi ing dalem tingkae awak dhewe ne wakil wa khatara lan kerentek ala balihi ing atase atine wakil wa qala lan ngendika sapa wakil ini sak temene ingsun iku qara'tu maca sapa ingsun anwa'an ing pira-pira werna minal ulumi saking pira-pira ilmu wa saraftu lan gunakake sapa ingsun ri'a umri ing bagus-baguse umur ingsun ala ta'allumiha ing atase belajar ulum wa jam'iha lan ngumpulake ulum. Kecepatan apa boten? Boten nggih. Kok kula maca dibake sampai kecepatan. Niki wis welas biasae super kilat kula nek maca nggih. Niki wis rada pelan, tapi nek kurang pelan ya ora apa-apa, pelan maneh. Wal ana lan ing dalem saiki yang bagi sayekjo li kedue ingsun apa an aklama yen tawru sapa ingsun ayu nau'iha utawi endi-endine warnane ulum iku yang fauni manfaati apa ayu ing ingsun gotan ing dalam sesuk wayu anisuni lan ngaring-ngaringi apa ayun ing ingsun fi kubri ing dalam kuburan ingsun wa ayuha lan utawi endi-endine ulun iku la yang fauni ora manfaati apa ayu ing ingsun hatta atrukahu sehingga ninggal sapa ingsun ing ayu kama kala kaya oleh dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allahumma do Allah a'udzu nyuwun kareksa sapa ingsun bika kelawan tuan min ilmin saking ilmu la yanfa'u kang ora manfaat apa ilmu Pastamarot mongko tetep apa hadihil fikratu ikilah angen-angen hatta kata basa nulis sapa ingsun ila hadratis syekhi marang ngersone Syekh Hujjatul Islam Muhammad Al-Ghazali rupane Muhammad Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala istiftaan krana nyuwun fatwa wa sa'alahu lan takon sapa wahid dhuwur wae wa sa'alahu lan takon sapa wahid ing Al-Ghazali masaila ing pira-pira masalah wal tamasa lan nyuwun sapa wahid nasihatan ing nasihat wa du'aan lan du'a qala ngendika sapa wahid
wa ingkanan lananun ono apa musannafatus syekhi karangane Syekh Imam Al-Ghazali kal Ihya'i kaya kitab Ihya wa ghairihi lan liyane Ihya iku tastamilu mengku apa musannafat ala jawabi masaili ing atase jawab pira-pira masalah ingsun lakin maksudi tetapi niku utawi sejo ingsun iku ayat tubayen to nulis sapa asy-syaikh Syekh hajati ing pira-pira hajat ingsun bi waraqatin ing dalem pira-pira kertas takunu kang ana apa waraqat iku mai sertane ingsun muddata hayati ing dalem selakine urip sapa ingsun wa amalulan ngamalake sapa ingsun bima kelawan barang iha kang tetep ing dalem waraqat muddata umri ing dalem semangsane umur ingsun insya'a lamun ngersakake sapa Allah Ta'ala payak tubuh mongko nulis sapa asy-syaikh Syekh hadhihi risalata ing ikilah risalah ilaihi marang wahid fi jawabihi ing dalem jawab utawa ing dalem dadi jawabe wahid wallahu utawi Allah iku a'lamu luwih mudane ni sapa Allah. Iki tasik pembukaan. Ya, segala puji bagi Allah yang menguasai alam semesta. Akhir hayat, akhir hidup yang dinanti-nantikan, yang penuh dengan kebahagiaan kenikmatan itu hanya bagi orang-orang yang bertakwa. Sholawat dan salam semoga tetap bagi nabinya, yakni Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dan seluruh keluarganya. Ini sedikit yang perlu saya sampaikan tadi di dalam memberikan makna segala puji bagi Allah. Ini artinya bahwa Allah puji itu kan jumlahnya ada 4 ya kalau kita hitung. Kalau kita beri klasifikasikan macamnya. Jadi ada puji itu puji kudus alal kudus. Pujinya Allah kepada dirinya Allah sendiri. Jadi Allah itu memuji dirinya sendiri. Contohnya seperti dalam surat Al-Isra ayat 1. Subhanalladzi asra bi abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa al-ayat. Jadi maha suci zat yang telah menjalankan hambanya. Jadi itu Allah memuji dirinya sendiri. Itu namanya puji kudus ala kudus. Yang kedua ada puji kudus alal hadis. Pujinya zat yang maha suci kepada makhluknya. Kayak ini Gusti Allah puji nang Kanjeng Nabi Muhammad. Dalam Al-Quran disebutkan innaka la'ala khuluqin azim. Sesungguhnya engkau Muhammad memiliki akhlak yang mulia, yang agung. Nah itu Gusti Allah muji nang Kanjeng Nabi. Itu namanya puji kudus alal hadis. Pujinya Allah kepada makhluknya. Ada yang ketiga itu macamnya puji hadis alal kudus. Pujinya makhluk kepada Allah. Berarti menungsa muji nang Gusti Allah. Contohnya alhamdulillah. Jadi sampai nek biasa mari pahing misalnya utawa mari ngombe terus glegeken sing diucapno alhamdulillah.
Lah, niku maksudnya sampean muji nang Gusti Allah. Kene apa kok muji nang Gusti Allah? Sebab iso glek. Yo, ngerti gak? Aja kok terus sampean gleken. Pak Pete. Pak Dok, misalnya iku boten pas, boten sae. Sebab sampean iso gleken kan sebab rahmate Gusti Allah kan boten dikai Gusti Allah gleken boten saged to. Nggih, masih sampean ngombe seger misale buka puasa ngombe es, ngombe sing seger-seger kuwi. Iso gleken nggih kunine alhamdulillah. Niku karepe muji Gusti Allah. Sampean muji nang Gusti segala puji bagi Allah. Artinya alhamdulillah kan Rabbil alamin yang menguasai alam semesta. Nggih kan kados niki wau tenggone awalan kitab Ayyuhal Walad ini diawali dengan pujian alhamdulillah. Karena apa? Yang mengarang ini merasa bersyukur kepada Allah karena bisa menulis kitab, bisa menyusun sebuah kitab. Karena itu semua adalah pertolongan Allah. Makanya puji nang Gusti. Sing nomor 4 puji hadis alal hadis. Menungso muji nang padha menungsoni. Contohnya ya napa? Sampai belum koncone, masya Allah, gantengnya. Sampai muji kan, masya Allah, gantengnya. Allahu Akbar, bisa. Tahu sampai dulu, ada wayu, akhirnya dipuji keayuannya, masya Allah, koyok dari turun dari, misalnya, saking ayu, masya Allah, putih. Sampai ngombe es caw ketok tenggorokan saking putih misalnya ana wong muji kaya ngono hakikate niku balik kanggone Gusti Allah. Oke, dadi alhamdulillah segala puji sing jenise papat niku wae. Pujine Gusti Allah kan Gusti Allah dhewe, pujine Gusti Allah kan makhluke, pujine makhluk kan Gusti Allah, pujine makhluk kan gone padha makhluk niku hakikate balik nang Gusti Allah. Artinya nopo sampean dipuji menungso ayune gantenge putihe gagahe kuwate iku kabeh sakjane hakikate sing dipuji Gusti Allah. Ora puji nang sampean. Makanya sampean oleh pujian gak oleh GR. Oleh pujian boten oleh sungguh. Soalnya apa? Hakikate sing dipuji niku kudu sampean tapi sing nyiptakno sampean nggih niku Gusti. Sampean didadekno ayu niku sing dadekno ayu lho. Gusti sampean misale powinter dipuji karo kancane, masyaallah powinter. Sampean gak oleh sungguh. Soalnya sing dadekno pinter iku sampean. Sinten? Gusti Allah. Betul. Dadi ana apa wae sing nenggone awake dhewe. Buh kegantengan, buh keayuan, buh keseksian. Ya, kalau sampai dikai seksi kan ngono to, saking mantepe kol-kol ae seksi. Misale lho dikai apik, awake dikai sehat awake, niku kabeh sakjane sing dipuji yo. Kudu menungsone sing dipuji niku sing dadekno ayu mah, sing dadekno seksi mah, sing dadekno pinter niku kok. Ngene Gusti Allah, makane ora oleh dadekno menungso terus sombong. Kok saged ngoten Ustaz? Nggih. Sebab nek kapan kabeh niku dijaluk kali Gusti Allah, menungso ya gak iso nolak. Sampeyan pinter gitu, ilmune akeh dijaluk karo Gusti Allah. Sampeyan kena penyakit sing jenenge amnesia, lali kabeh. Aja kok ilmune jenenge dhewe lho gak arep. Mosok sampeyan gak nrimo, mosok sampeyan gak gelem. Sakit apa mboten? Mboten sakit, nolak mboten sakit. Akhirnya terus amai sapa aku koyo cekicen ya. Kayak iso nolak sampeyan ayu dijaluk keayuane karo Gusti Allah. Nggih. Dilala kesokan misale banyu aki apa banyu apa ya utawa gawe wedak gak cocok akhirnya glodok rusak kabeh wajahe
ilang ayune gak iso nolak dijaluk kali Gusti ganteng yang tur iku ya gak suwe umure nek pas waktu nek wis duwe ilang gitu ayu nek jeno nek wis duwe ganteng kuwi ya jeno nek wis duwe wis tambah suwe keriput si kaya apa ayune wis kok ya ilang ayune kare apa makane ayu tak awet kalah karo elek ku awet sampai tuwek tetep oke berarti sekabehane puji niku maksude puji petang perkara niku kagungane Gusti Allah sing majene kula terangkan. Nah, terkait dengan kitab Ayyuhal Walad ini berawal dari seorang santrinya Imam Al-Ghazali. Jadi Imam Al-Ghazali itu enggak ada santri yang senantiasa muazamah dengan beliau, senantiasa mendampingi beliau, senantiasa berkhidmah kepada Syekh Imam Al-Ghazali. Nah, santri ini karena bersama dengan kiainya, bersama dengan Syekh Imam Al-Ghazali niku suwe lama belajar ilmu agama suwe, belajar kitab nggih pun suwe. Akhirnya macam-macam ilmu niku wis dipelajari kabeh. Sampai akhirnya beliau niki memilah mana ilmu yang bermanfaat untuknya dan mana ilmu yang sudah tidak bermanfaat, ilmu yang tidak bermanfaat untuk kehidupannya. Artinya ilmu sing manfaat iso ndadekno idek nang ngene Gusti Allah, iso ndadekno pengayom-ngayom ning kuburan, iso ndadekno apa niku pengantengan ning kuburan nek wis kapan mati. Maka dia akan selalu mempelajarinya dan mengamalkannya. Tapi ilmu sing tidak bermanfaat bagi dirinya, maka dia akan meninggalkan ilmu tersebut, ya. Akhirnya beliau ketika sudah berpikir, berangan-angan, bertafakur, wis mari milih di sing ilmu bermanfaat kanggo uripe, di milih ilmu sing wis gak manfaat kanggo uripe. Beliau lalu bertafakur, berangan-angan, mikir-mikir terus saiki aku apa sing perlu tak lakoni maneh. Akhirnya merasa sudah lama bersama dengan Syekh Imam Al-Ghazali, beliau ingin pamitan. Kepingin pamit, sak suwe-suwene wong nyantri mesti bakal mau mulai, sak suwe-suwene arek mondok mesti bakal boyo. Ngoten sih ya. Akhirnya di saat beliau ini mau berpisah dengan Syekh Imam Al-Ghazali, ada satu kesempatan yang dia gunakan, yaitu apa? Ingin diberikan nasihat. Yang nasihat itu nanti dia akan selalu pegang selama hidupnya, akan dia amalkan selama masih ada umurnya. Jadi njaluk nang gone gurune, ya Syekh Imam Al-Ghazali, saya ingin engkau berikan nasihat yang dimana nasihat itu akan aku gunakan untuk pegangan hidupku dan aku akan amalkan selama aku masih ada usia, selama aku masih karena ini adalah muridnya Syekh Imam Al-Ghazali yang dicintai. Akhirnya Imam Al-Ghazali menuruti apa yang menjadi kebutuhan muridnya, yaitu dibuatkan nasihat-nasihat, dituliskan wejangan-wejangan yang kemudian dikumpulkan menjadi satu kitab yang diberi nama Ayyuhal Walad. Jadi kitab Ayyuhal Walad ini berisi tentang nasihat-nasihat Imam Al-Ghazali kepada santri, kepada ini satu pelajaran damel kula sampeyan kabeh. Artinya apa? Ketika kita berkhidmat kepada seorang guru, ketika kita ngaji kepada seorang kiai, maka kita harus berupaya untuk selalu konsisten, untuk selalu istiqomah, menjaga akhlak, menjaga budi pekerti.
Oke, dan yang paling pokok, seberapapun kita punya ilmu, ya, sebanyak apapun ilmu yang telah kita miliki, jangan sampai kita lupakan untuk meminta kepada Allah agar ilmu itu menjadi ilmu yang bermanfaat. Sebab apa saakeh kaya apa ilmu niku nek gak manfaat boten enten gunane. Makane teng gone hadisipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, salah satu doa beliau adalah Allahumma inni a'udzubika min ilmin la yanfa'. Ya Allah, aku berlindung kepada Engkau dari ilmu yang tidak bermanfaat. Oke, makanya iki harapan, keinginan dari santrinya Syekh Imam Al-Ghazali agar diberikan ilmu yang bermanfaat. Oke, niku latar belakang munculnya kitab Ayyuhal. Jadi permintaan dari seorang santri untuk diberikan tulisan-tulisan yang berisi nasihat dari seorang guru kepada santrinya. Maka kitab ini diberi nama Ayyuhal. Iklam ngerti sapa sira ayyuhal waladu eling-eling anak wal muhibbu lan wong kang demen kebagusan al azizu kang agung utawa kang mulya atau muga-muga ndawakake sapa Allah Gusti Allah baqaaka ing urip sira baqaaka ing urip sira bi taatihi kelawan taat marang Allah wasalaka lan ngambahake sapa Allah bika kelawan sira sabila ahibbaihi ing dalane pira-pira kekasih Allah anna mansuran nasihati sak temene pitutur kang jembar iku yuk tabu dan tulis apa mansuran nasihat mimma danir risalati saking sumbere risalah ingkana lamun ono iku qad balagoka teman-teman tumeka ing sira minhu saking makdanir risalah iku qad balagoka teman-teman tumeka ing sira minhu saking makdanir risalah apa nasihatun nasihat fa ayu hajatin moko utawi endi-endine hajat iku laka ketuwe sira fi nasihati ing dalem nasihat ingsun wa ilam tab yablughka lamun ora tumeka apa makdanir risalah ing sira bakul mongko ngucap sapa sira lima ring ingsun madha ing apa asal ngasilake sapa sira fi hadis sinina ing dalem ikilah pira-pira taun al-madiyati kang wis kliwat apa sinin al-madiyati kang wis kliwat apa sinin. Selanjutnya setelah dijelaskan latar belakang dikarangnya atau ditulisnya kitab Ayyuhal Walad, ini Syekh Imam Al-Ghazali berkata, wahai anakku, nasihat niku nek wis unine wahai anakku, rasane ten ati niku enak. Sampeyan nek karo guru kok terus diceluk, anakku, kan ngerasa seneng gitu. Soalnya apa? Kita itu merasa dimiliki oleh guru kita, dan kita pun juga merasa memiliki guru kita. Karena panggilan anak itu kan panggilan ayah kepada anaknya, atau panggilan ibu kepada ayahnya, atau panggilan orang tua kepada ayahnya. Jadi rasa saling memiliki itu ada. Okay. Wahai anakku yang cinta kebaikan dan mulia
dan yang mulia. Semoga Allah memberikan usia yang panjang kepadamu. Jadi didongakno kalau Imam Ghazali, semoga Allah memberikan usia yang panjang kepadamu dan Allah memberikan kemudahan untukmu mengikuti jejak orang-orang yang dicintai oleh Allah. Sesungguhnya nasihat yang luas itu tertulis di dalam risalah ini. Maka jikalau nasihat ini sampai kepada engkau, maka apapun kebutuhanmu, apapun persoalanmu, ada di dalam nasihat ini, ada di dalam kitab ini. Jadi masalah sampai terkait dengan masalah thalabul ilmi, terkait dengan masalah kehidupan, itu akan dijawab di dalam kitab ini. Namun jikalau nasihat itu tidak sampai kepada kamu, maka ucapkanlah kepadaku. Ini kata si santri tadi loh ya. Santri ini Imam Ghazali berkata, kalau memang nasihat ini tidak sampai kepadamu, maka katakanlah kepadaku apa yang engkau hasilkan selama ini, apa yang engkau hasilkan selama ini. Jikalau nasihat itu tidak sampai kepadamu, maka katakanlah kepadaku apa yang selama ini engkau lakukan. Jadi selama kamu mondok itu apa sih kau hasilkan? Nasihat-nasihat itu tidak bisa memberikan atau tidak sampai kepada orang lain. Oke. Jadi Imam Al-Ghazali ini ketika dimintai untuk memberikan nasihat kepada santrinya, beliau mengatakan, wahai anakku yang cinta kebaikan dan yang mulia. Ada motivasi di sini. Semoga Allah memberikan usia yang panjang kepadamu untuk taat, untuk ketaatan, dan Allah memberikan kemudahan kepadamu jalan menuju jalannya orang-orang yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Begitu Imam Al-Ghazali kepada santrinya. Okay. Jadi poin yang paling pokok di dalam muqaddimah, ini tasih muqaddimah, tasih awalan dari kitab Ayyuhal Walad ini adalah bahwa Imam Al-Ghazali ini orang yang sangat cinta kepada santrinya, orang yang sangat memuliakan kepada santrinya. Walaupun mungkin seorang santri itu kan kadang-kadang dianggap lebih rendah daripada gurunya. Itu memang sudah seperti itu namanya santri. Tapi seorang guru ini tetap memberikan rasa hormat, rasa mulia kepada seorang santri itu. Jadi santri itu tetap dihormati, tetap dimuliakan, tetap dikei motivasi agar punya semangat di dalam mencari ilmu, punya semangat di dalam melakukan kebaikan, dan santri ini tetap didoakan semoga Allah memberikan umur yang panjang digunakan untuk ketaatan kepada. Sebab nggak ada yang lebih baik dari itu dalam kehidupan ini. Rasulullah di dalam sebuah hadisnya beliau bersabda, khairun nas man tala umruhu wa hasuna amaluhu, wa syarrun nas man tala umruhu wa sa'a amaluhu. Orang yang paling baik itu adalah orang yang diberikan umur panjang oleh Allah, digunakan untuk melakukan kebaikan. Jadi dikai Gusti Allah umur dawa, umur sing dawa iku dikai nglakoni kebaikan, digunakan untuk beribadah. Ini adalah orang yang paling baik. Iku jenenge umur sing manfaat, umur sing barokah. Lah, umur sing elek, wong sing elek, wasarunas, orang yang paling jelek itu adalah man tala umruhu wa sa'a amal.
orang yang diberikan umur panjang oleh Allah digunakan untuk melakukan kejelekan. Jadi umure dawa tapi digawe nglakoni maksiat, digawe nglakoni perkara-perkara yang tidak. Oke, makanya kula sampai kabeh ini harus pandai-pandai memanfaatkan umur, memanfaatkan usia. Karena sekecil apapun usia yang ada dalam diri kita, ini tidak akan mungkin bisa kita kembalikan lagi. Artinya nopo? Sampean tambah suwe iku gelem gak gelem umure ya tambah akeh. Gelem gak gelem tambah tuwek. Artinya nek nglakoni kebaikan, nek nglakoni keapian, gak usah ngenteni. Soalnya apa nek gak dibiasakno sejak sekarang, kuwatir sampai tuwek ya gak apik. Ngono lho nggih. Di nglakoni apik ku sak sampai umur tuwek. Ya wis diawali dari sejak sekarang. Dibiasakan dari. Karena walau bagaimanapun usia ini tidak akan ada artinya kalau tidak kita gunakan untuk melakukan kebaikan. Bahkan itu merupakan salah satu tanda dari kebaikan seseorang. Min husni islamil mar'i tarku ma la ya'ni. Sebagian dari kebaikan, tanda kebaikan Islamnya seseorang manakala dia bisa meninggalkan sesuatu yang tidak bermanfaat bagi diri. Jadi isok milah dan memilih endi sing manfaat kanggo aku, endi sing gak manfaat kanggo. Sebab ngene lho Mas ya. Kadang usia-usia seperti di usia sampai usia remaja itu usia yang kalau saya melihat itu usia yang berapi-api. Artinya nih, dalam satu sisi sampean itu ingin mencoba dan ingin mengetahui sesuatu yang baru. Dalam sesuatu yang baru sampean coba itu ada dua sisi. Satu, sesuatu yang baik. Yang satu adalah sesuatu yang tidak baik. Ada satu pengalaman yang ingin sampai dapatkan, satu pengalaman sing apik, satu pengalaman yang tidak baik. Nah, ini kembali lagi kepada sampean sendiri-sendiri. Manakala sampean bisa mengarahkan kehidupan sampean muda ini untuk melakukan satu hal yang positif, satu hal yang baik, maka niscaya kebaikan ini nanti akan bisa mewarnai kehidupan sampean di saat-saat yang akan datang. Tapi manakala usia muda sampean ini sampean gunakan untuk melakukan sesuatu yang tidak baik, sesuatu yang tidak bermanfaat untuk kehidupan sampean, maka sesuatu yang tidak bermanfaat itu akan mewarnai kehidupan sampean di saat-saat selanjutnya. Oleh karena itu, warnailah kehidupan sampean di usia muda seperti ini untuk melakukan kegiatan-kegiatan yang positif, kegiatan-kegiatan yang baik, dengan harapan kebaikan ini tetap akan istimror, kebaikan ini tetap akan istiqomah, kebaikan ini akan tetap mewarnai kehidupan sampean sampai saat-saat yang sampai usia-usia yang akan datang nanti, bahkan sampai di akhir kehidupan kula sampean kabeh. Amin ya rabbal alamin. Iki wae dibatasi sampai jam 5. Rupane wis rontok tepang. Biasa ngene iki wis rontok buku yang kebuka. Iya. Ayo diakhiri pertemuan pertama muqaddimah pembukaan kitab Ayyuhal Balad dengan bacaan Al-Quran. Semoga apa yang kita kaji pada hari ini dan hari-hari selanjutnya ini bisa menjadi ilmu yang bermanfaat. Amin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Surat Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallallahu ala Nabi Muhammad.